Pantuna di abah kotai-kotai, urang banyak amang buayu kadi julu apa ngalan tak sampai deh buang masa di ruang matu. Oh iya. Atu contoh orang tak balaki asal sobok je orang bujang ha tapi kali kaman ni oi sapulu abanda sapulu talu abayu labuan kapa marape katapian udah oi nan kandung dangakan pasan nyampang Bekasi hajonan Jawa wisata dorong sayang mana kau sadang sayang nyolengakan oi sapuluh banda sapuluh taluk bayu labuan kapa marape kabatawi sangai taraga dan jona jauh banyak nadake kapanuka naninyo juo kana atira iyo kanda nasa mau di dendangan Jawa jadake lai manyilau demak pi ambil rasa luang bagurang awak sama langkon den ibu awak pak janggui oi setengah kawan bagalak-galak di lapiak gurau tipu di rumah kena laun tuang lagai mengkomaran bagurau awak malam kini lawatiko awak badendang bakotai-kotai misal bang bagurau awak malam kini sangat taibo mak dalam hati ketika muda di rumah orang pelagai undiran kampung awak indah mencari lain bagurau awak malam kini kandak nasamo di dendangan bagurau awak berkawan-kawan saja indah mak saja indah babi nilai untung lagi buan nak kemana kan kau indah mati indah makan bagurau awak semalam kau tanah-tanah mandangayo batanya ambo kapak na pakai sebu na baju coklat siana muda baju coklat di awak rancak cinta saleh di jarinya nyampang lagi dia bakat awak dapat pipi yang biasa doa kandaknya mama ala dapet badan ala samalam kau baju coklat sabana kami dan jilbab merah cak
Saliat dek mason mak jirbab merah galak-galak inyo kabake kita. Oi udah dia bagara-gara sawati cemburu punai. Oi emak akan usah kepala adik udah kakok-kakok lagata-gata beko kepala ambo dibuenyo. Ande kumbang lai manangku semui bagaro pengajas ajoy. Oi akan aduh kok bajalan luti lagu ya konang gigi labi puno. Dia nak gaek badan udah semangat dene tercer jumoy. Bajalan laut, bajalan jauh hendak talok lai tungkek babao kamapai. Walaupun bak nantun mak untuk anak ini tolong gua bini hati. Mak akan dek mama coba ladanya bakuna awak sama lampu. Piriang nyoyindak mak rancak bana saing sambanyo nama gino. Dek mason sebanap kayu itu dijujai. Oi dek mencari piriang rancak naniku parik kanyang lapas sekali. Babayo bana basoa dia batu kakanyang yo silapa. Ayam dan hilang tak babali kukuaknya bana nantakan. Bagurawawa malam kini taraga awak masuho. Sangko hati babang dedek lega dia lawarana yukiro. Duduk lakan duang di nanare ambil kopi bawa minum. Anaknya mak lai kami rancak induaknya nak minta ampun. Kain panjang jo kain sarung kain siterai di rumahmu. Nan marando lalu bagaluang nama bini senang hati. Apa nanti kakok terasuringin mama namo rasa malamku. Lama nangi mak laya jawatin sadang jawa orang mama. Oi kan batu bata lata ada wapang gua di bawah. Dek manca lihat dia rumah rancak takkan ada ngau gua ambu. Oi baru mancan lihat anak orang takkan apun udah jana awak. Dek manca lihat baru waknya kadang kan nyepi gua karam dia masai. Ulang mencari ala anak orang takkan lapak anak. Baru mencari ala anak bujang lupa sekali jo lagi awak. Dek mencari ama abini orang lupa sekali nyunat taraga. Dek mencari ama sambaran dan tak sisi buruk sambarlah doa. Bagurawa sampai kini kandana samu di jedangan dek nama cukup ladanga.
Dek mencari mak luranyo tinggi de jatuh hari Sinayan de tibunya hari Selasa. Oh mak akan anta apo-apo pantun udah indak tantu ciala latu de ambo. Pantun udah bagara-gara mungkin mencari hati orang nambah jibak merah sama lampu. Terima kasih. Oi pantun bagara-gara, oi badendang kami bagi urau, kok laba laki nang jilbab merah sama nagoplak jilbab hijau. Bagi ampu dia badan dari awak mengkoragu badannya indah dia rancak bona deh lada itu mengkatu Tio Ari memanggil sayang membuat itu anak kambang-kambang. Kok lai babiti nyolai sayang babiti api orang mainan. Iyo oi mak ison oi bulu tua oi. Batu bata mak je batu labrik batu tangai ada pulau. Indak basuh ayu kepala sakit basuh takut je laki. Oi mak olah tuai. Usah dak makson marayu-rayu si ayu inyola jale punyo orang. Beko lakinya udah kok nyotenjui kok baralek tinju di kapal lo abang. Terima kasih. Pantun nadi abah kotai orang banyak amang buat yuwa kadi julu apang galan tak sampai deh buah masak di ruang matu. Oh mak atau contoh orang tak balaki asal sobok je orang bujang ha tapi kali mana apa ada gua pak